Molo di tingki na denggan on tutu ro do hami ba sian punguanmuna, sian dongan sapunguan Tondi na Tangis, Gereja GKPP Pandan. Ima tutu naung manjalo pamasumasuon borunta si Yohana dohot Hena. Jadi sai anggiat ma keluarga na bahagia borunta i dipatugui Tuhan mandalani keluarga na baru. Jadi tung songon i pe hami na ro on, unang ma kurangi las ni roha hita di keluarga besar. Jadi hami, hita sian Tondi na Tangis, adong do saotik na taboan raja hita. Jadi sekitar tu hita do on, iboto ka on, parhatuanta di Tondi na Tangis. Jadi pasahat. Sinaga dohot inang ni son ate. Sian punguan ni hulahulamuna marga Nainggolan sian marga Sinaga, dongan nasida sian gareja GKPP punguan Koor Martua. Di hamuna saluhutna, tarlumobi ma di inang, di amang dohot inang son, dongan nami sapunguan keluarga besar ni Sinaga. Ro do sian punguanta, punguan Koor Martua. Ala di ombas on nunga manjalo pamasumasuon parbagason sian joro ni Tuhanta di anakhonta, ima si Yohana dohot helanta. Tangiang nami dohot pangidoan nami, anggiat ma keluarga na baru i, keluarga na diberkati Tuhan ate, inang ate. Sai dipasupasu Tuhan ngolu nasida. Nang angka di parkarejoan pe muse, dung simpul sian paradaton borhat nasida mandapothon ulaon nasida, tongtong ma dipasupasu Tuhan. Ate, di hela nami dohot di boru nami ate. Jadi dison ma hami keluarga besar punguan Koor Martua sian simatua Nainggolan. Jadi molo simatuamu on, na dua on, na burju do marpunguan. Pangidoan nami di ho amang hela dohot di ho boru ate, biar na manghuti pos roha nami keluarga na baru on, siradoti hata ni Tuhanta marhite on, dia ma aha goarna, talentamuna, na boi marende di huta i, marende hamu di huta i, na boi hamu mandapoti markoor, dohot hamu markoor di huta i. Pos roha nami keluarga na baru on, keluarga sipuji Tuhan ma, anak dohot parumaen mauliate da. Adong do Tuhan lobi sian jolma. Jala i do pangalualuanta, tu dia hita mangolus, tantangta sedang dirundung oleh berbagai hal. Tapi akan ingat, Tuhan kita itu tetap setia bagi kita. Hari ini adalah hari yang paling berbahagia. Tung so sadia dibuat kami, kuliah kami, sebaik masih roha ma i hamu, jala manumpak na denggan. Jadi dia kata ini, sian hami, sian roha, sian las ni roha nami, beliau kami. Jadi, songon i ma bersukacita dalam Tuhan. Buatlah, jadi las ma roha. Ganti ni papan bunga, adong do lehon hami sian hepengta, pasimpan. Tuhan memberkati. Jalan sejalan ini. Barang yang dipersiapkan, oke. Ayo, Pulau Samosir, Tuhan menolongi. Musik. Tabuti ma siihuthonta, tabaen ma persiapan di pomparan ni ompunta Samba Sinaga, boru Wambere dongan sahuta nami. Tarlumobi ma di hulahula nami, ompu nami, Tulang Ari, Raja Pasaribu, Boru Tulang, Raja Hutabarat, tulang nami Raja Hutabarat, hulahula nami, Raja i Sapotir si Raja Sora. Songon i ma tu tulang nami, Raja i Pardede, dohot hulahula na marhahamaranggi, Raja Siagian, Raja Hutabarat, Hutagalung, Hutabarat, Hutapea, dohot hulahula naposo, Raja i Simanjuntak, tu boru Sareni. Tabaen ma persiapan angka amang. Raja i Manalu, tulang Raja i Marbun, hulahula pangalaman Raja i Hutapea, tulang mangihut manang tulang bao Raja i Hutagalung. Hulahula na marhahamaranggi Raja i Hutagalung, nomor 2 Raja i Sibagariang, nomor 3 Manik Silaulaga, dohot nomor 4 Pangaribuan si Raja Laguboji. Horas rame, Raja i Mangkalahi hamu. Horas ma raja bolon, raja inanggolan. Horas, raja nami. Di naung dapot hami tu tonga ni bagasmu, i ma ganti ni bagas di bagas tuamu di gedong na uli on. Jala tangkas ma tutu, nunga hita masiadopadopan. Ndang mangiguti angka nantulangmu, amangboru. Huboan hami ma dison sipir ni tondi. Didok natuatua, pir ma inna pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tutu partondionta, jomujomuna angka pansalongan. Las dison ma tutu amangboru. Dek i ma itak gurgur. Anggiat ma antong ampang na hot di unggulanna, na lilin ni ulos sitorop rambu. Antong siganjang umur amangboru, nang sitorop di angka pinompar. Ditongitongi ia ma angka tahu tu ginjang, tuan bantu boru manahu buan dati. Songon i nang dengke amangboru, molo tung annon pe tangkasna pasahaton nami dengke simudurudur on, dengke sitio on, na niduan sian Tanggal Toba, las ma roha ni angka amangboru, antong asa simpel jala uli antong, hatop dialusi didok hata on. Amangboru na basa, sititi ma sigompa, golanggolang ma pangarahutna. Otik so sadia pe, huntihunti dohot boras sipir on, dengke na sitongitong i, Tuhanta Debata ma. Berarti sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so godang pe, godang ma i anggo pinasuna. Mauliate ma amangboru. Mauliate ma di hamu saluhutna hulahula nami. Hulahula nami raja i, hulahula na niambangan. Nang songon i ma di hulahula ni hulahula nami. Suang songon i ma nang di hulahula nami saluhutna. Tangkas di ari na uli, di ari na denggan on, naung nangkok hamu tu tonga ni bagas nami, i ma tu tonga ni gedung on, singkat ni tonga ni bagas nami. Marampang na marjual sigomgom pangisina on. Tangkas ma marhitehon di ulaonta, ulaon las ni roha di angka tingki on. Marhitehon di las ni rohamuna, di holongmuna i rohamu mandapothon hami, diboan hamu, dipasahat hamu, i ma marhitehon parbue pir, boras pir. Songon hata ni natuatua, marhite di angka pangidoanmuna raja nami raja bolon. Asa pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi nami saluhutna pamoruonmuna, sai lujuluju ma nang di angka pansamotan. Laos songon i ma muse dipasahat hamu i ma ampang na nililit ni ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. I ma na marisihon, i ma itak gurgur, nang songon i pisang sitonggitonggi. Sai anggiat ma gurgur di angka na uli, di angka na denggan, di hita na marhulahula marboru, nang songon i lam tonggi ma di angka parniapanta, di angka na marhulahula marboru tu joloan on, tarlumobi ma di tongatonga ni keluarga ni anak nami, i ma helamuna, nang songon i parumaen nami, i ma boru ni raja i. Jala tangkas muse dipasahat hamu, i ma marhitehon, i ma dengke, dengke sitio, dengke simudurudur, dengke sahat. Alai anggo sahatna i annon hatana i raja nami, isi ma sitangkasna i raja nami. Gabe ma laos songon i ma di hata nami angka raja nami raja bolon, asa songon hata ni natuatua na mandok, bagot ma inna na marhalto, na diaga tandi robean. Horas ma hami pamoruonmuna di hamu saluhutna hulahula nami na niambangan, nang songon i di hulahula ni hulahula nami. Sai lam tu gandana ma di hami. Horas ma hami na manjalo, lam tu gandana ma di hamu di hulahula nami na pasahathon. Songon i ma di hamuna saluhutna si raja ni hulahula nami marga Sinaga. Ro di sude ma tahe hula ni hula nami na niontangmuna di tonga ni bagas on. Amang raja, inang soripada, di bagasan tingki on marlas ni roha do hita, di naung tauluhon nangkin on ni anakhonta na manjalo pasupasu pardohason nasida sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. I ma di pamasumasuon ni anak nami naung gabe helamuna, jala borumuna ma raja nami naung gabe parumaen nami. Siala ni i amang raja, inang soripada, dison ro ma hami pamoruonmuna marga Nainggolan pasahathon tudutudu ni sipanganon. On ma raja nami na boi hupasahat hami tudutudu ni sipanganon di pamasumasuon ni anakhonta i, las ma rohamuna manjalosa. Sai rongkap na gabe ma i rongkap na horas di joloan ni ari on. Sitiruon ni angka lae di keluarganta, lumobi ma nang di jolo ni Tuhanta. Songon on pe na boi pasahat hami amang raja, inang soripada, las ma rohamuna, sititi ma na sigompa, golanggolang pangarahutna, otik so sadia pe sipanganon na hupasahat hami on, sai godang ma pinasuna. Gabe, di angka na martinodohon, sada pe pasangan nami. Nah, di angka iboto nami ma, iboto nami. Na porlu ni pamuli. Manjalo sisita. Nunga dijalo ho dengke simudurudur i, angkup ni ulos sitorop rambu on, mudurudur anak dohot boru di hamu. Hatop hamuna dililiti andormu. Sai marrambu i ma inang parsaulian di hamu, marsiajarajaran ma hamu. Borungku hasian, ingot ma angka poda on. Angkup ni tangiang na marlinang i. Haholongi ma boru da hela nami on. Tingki songon PKTH i sahat ma tutu 22 juta honorarna. Gok ma na uli, antong dongan nami na di amangboru nami. Amangboru, bapak na marhampung mandul karobean, horas ma nami mangarasok. Sinamot di boru nami on, parumaen on. Martitandai ma sude amangboru nami. Na pasahat horas. Gini, Bang, gini, Bang. Ima tutu diala ulina na so hata sadari on. Tangkas do nangkining manguduti angka ulaon na jadi angka sampu na tabaen i, na mangudurhon. Ima beremuna na gabe hela nami, borumuna na gabe borunta di bagasan tingki on. Ro ma hami pasangaphon hamu. Ala baen na do hujalo hami sinamot na sian amangboru nami. Alani i, ndang pudun roha nami pasondihon sinamot i. Ingkon bolihon nami do tu hamu. Hamu na didok natua-tua, ho do ho martua-tua. Manang na ise pe na dialani, tong do i boru ni tulang. Alani i, pos roha nami do songon na boi hami do i. Terbaik hami na nami pasangaphon hamuna. Rap martangiang ma hita tu Tuhan. Anggiat tu joloan on, ima beremuna na gabe hela nami dohot borunta na marnini ianakhonta Raja i Nainggolan. Asa anggiat tu joloan on, dapot angka na uli, dapot angka na uli marhite ni ulaonta sadari on. Antong asa didok natua-tua, tung songon on pe na boi pasahat hami, Tuhan ma Debata na manggohi hita. Pasahat. Dison, ro do hami tu amangboru nami, ima tulang hela nami. Tutu ma i na nidok ni nangkining. Ho ma inna, jadi ho ma inna. Manang burju pe na dialap bere, sai tong do i boru ni tulang. Ima tutu. Suang songon i ma di ho, boru. Tangkas tutu di tingki on huboto hami do di naung tarpasupasu nangkin, badan jolo tarpasupasu nangkin. Jala tangkas do didok boru Sinaga. Alai, inang boru, molo di hami boru Tabea do, pos roha nami, mulai di tingki on, songon i ma di hamuna, di boru nami. Ia, kepala daerah, tangkas ma tutu. Mulai di tingki on, di angka sangkapta, di angka na uli na denggan. Molo boru nami di jolo, hamu ma na di pudi. Molo tulang ma na di jolo, hamu ma na di pudi. Jadi pos rohanta, mulai di tingki on, na sada boru do hita di angka tonga-tonga ni angka paradaton. Songon i ma na boi hupasahat hami, na hupasahat hamu marhite sian sinamot ni boru. Sai sangkap ni Tuhan ma saluhutna, dipasupasu Tuhan anggiat tutu. O bere nami na gabe helamuna, borumuna na gabe boru nami do. Alai di tingki na mangihut, sai tong ma di angka ulaonta dipasupasu Tuhan. Songon on pe na hupasahat hamuna marhite sinamot. Sai bahen hita ma pagabe di gabe sioloan. Tu joloan on arinta gabe. asa hot hita di bagasan marsipaolooloan. Songon i ma na boi pasahat hami, mauliate ma di Debata, mauliate ma di hita. I ma. Gabe ma di hami, songon i ma di parmusik nami. Gabe ma di hami, baen nama musik nami. Berbahagia nasida di joloan ni ari on. Jala lam tu hipasna ibotongku tu tingki-tingki na mangihut on. Jala salpu ma angka parjahiton i sian pamatang ni ibotongku. Songon i laengku lam tu hipasna. Asa torus nami na songon na nidok ni natua-tua. Asa andor hadumpang ma togu-togu ni horbo, andor hapinting togu-togu ni lombu. Asa saut pelleng ma hamu saur matua na mangiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma hata ni ulos on. Di hamu parmusik nami, baen ma musik na hombar tusi. Sadari on nunga tangkas hamu dipaboa hamu na jala hupaboa hamu na marsaripe rap mardongan saripe. Mulai on pe boru, sada ma hamu asa boi hamu didok halak keluarga bahagia, unang holan keluarga yang berbahagia. Naeng da, nang so dapot ho dope na di cita-citamu. Boi do, ndang adong na so martupa molo tetap diulahon. Tenang ya. Pokoknya Bapak nggak mau terkendala. Ingat itu, semua harus beres. Apa pun kendalanya, diselesaikan. Tenang ya. Songon i do nang di ho, amang. Na umpangido sada sian ho, saya tidak pernah ngomong dan saya baru kali ini ngomong. Saya tidak suka mendengar laki-laki yang kurang bertanggung jawab. Kenapa kubilang gitu? Banyak di antara kita memang seperti itu. Tapi dalam hal ini, kuharapkan jangan begitu dirimu. Ya. Semoga Tuhan melindungi kalian baik-baik, ya, supaya keluarga kalian diberkati oleh Tuhan, ya. Terima kasih. Amin. Jadi, songon i ma di helangku, hela nami dohot borungku si Yohana. Jadi, tapuji ma Tuhanta, ala nunga manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu. Ingot hamu ma ruhutruhut ni pardongansaripeon i. Parjolo, na ingkon masihaholongan, baik di na singkop maupun dohot na so singkop. Masihaholongan. Na paduahon, ndang jadi sirang anggo so sinirang ni hamatean. Jala tahe hamu ma holong ni Tuhan i, ihot-ihot na denggan di rumah tanggamu. Siala ni i ma saudara nami, songon hata ni natuatua, asa bintang ma i na rumiris di dolok ni Purbatua, bintang ma i na rumiris di dolok ni, dohot ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Anak di hamu riris, boru torop, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Asa husak na uli ma muse, asa pangkat hotang baen siopsiop na duri. Tu dia hamu mangalangka, sai dapotan parsaulian dohot angka pansamotan. Asa sahat tu solu ma sahat tu bontean, di Tigaras, jala toho ma di rondang ni bulan. Asa leleng ma hita mangolu, sahat tu panggabean parhorasan, jala sai tongtong ma hita on dipasupasu Tuhan. Di hamu parmusik nami, ala ni pasahat ulos hela ma hami, baen damang ma gondang na hombar tusi. Jadi, kami ingat di gereja, kalian sudah diberkati Tuhan. Dan semua apa yang dikatakan oleh pendeta, simaklah di dalam rumah tangga kalian yang baru. Hari ini kami juga mengulosi kalian seperti ulos hela juga kami akan berikan kepada kalian. Ini simbolis untuk sebagai kita suku Batak. Kalau seandainya kita ada ulaon katanya, nah, inilah yang kita pakaikan sebagai boru nantinya. Yang kita mangulaon di hadapan. Jadi hari ini adalah kami akan persembahkan kepada kalian, pakailah ini nanti. sampaikan ya. Musik, musik dari Songon i ma di amangboru, amangboru. Horas ma huta na gabe, songon i ma di hamuna saluhutna, si raja ni amangboru nami. Hubereng hami tangkas las rohanta di bagasan tingki on. Di ulaonta sadari on i ma na mangudurhon anak dohot boru ni huria i. I ma di anakmuna na naung hela nami, boru nami na parmamuna. Anggiat ma antong husoro hami pasahathon ulos na ganjang. Didok na tua-tua, asa ganjang umur, mangkon ganjang ma umurmuna saluhutna, amangboru nami, amangboru nami. Jala lam torop angka punguan parjolo. Jadi, horas. Baik. Oke, langsung jalan ke ulaonta i. Oke, marfoto ya, marfoto. Asa hupaingot hami tu sadana rohamuna di na mangulahon rumah tangga i. Asa rap mangangkat hamu tu ginjang, rap manimbung tu toru. Asa molo tung nangkok hamu tu dolok, dapotan ampa na lomak, jala molo tuat hamu tu toruan, dapotan mual na tio. Siala ni i ma dohonon ma songon nidok ni natua-tua. Asa tu laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, asa tu joloan ni ari on tuan anak tuan boru ma hamu, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Asa dipatupa tutu ma i di topi ni tapian, asa tu dia helangku dohot borungku mangalangka, sai tongtong ma hamu dipasu-pasu Tuhan jala dapotan angka parsaulian. Songon i ma annon hupasahat hami ulos on, asa dohonon ma dohonon ni natua-tua, asa sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Asa dia ma hita mangolu sahat tu panggabean parhorasan, jala sai tongtong ma hita dipasu-pasu Tuhan. Songon i ma sahat ni roha nami hupasahat hami tu dongan tubu nami na di Di ari na uli, di ari na denggan, nunga saut be sita-sita ni rohanta marhasahotan, i ma ianakhonta i manjalo pasu-pasu parbagason sian bagas ni roha ni Tuhanta Amanta na martua. Dohonon nami di hamuna amangboru, bona ni hasuhuton na dua. Namboru, amangboru. Molo na sehat, hurang sehat pamatangmu, adong sahit di pamatangmu. Alai marhite ulaonta di bagasan sadari on, di naung ro parumaenmon, boru nami on, tanggal bebuk ma sahit sian pamatangmu, tu hipasna ma ho, pangidoan nami, ajar-ajari ma boru nami on parumaenmon. Nami ma ulos na ganjang sitorop rambu, parhitean nami ma on. On ma ulos, i ma parsuhian sian BPDSB Sibolga, Tapanuli Tengah dan Sektor Ombak Bangka. Dohot lapatan na paingothon hamu on di na tolu i, di dia pe suhut hamuna marhuta, ingot hamu ma asa somba hamuna marhula-hula nang elek nang parboru, jala manat nang mardongan tubu, na manatong ma na umbahen. Alani dohononku, jala siar ma hamuna mardongan sahuta, dan taatlah kalian pada Tuhan. Antong, on pe dipasahat ma di bagasan las ni roha. On ma ulos parsuhian na hujalo hami sian hamuna raja ni amangboru nami, Raja Nainggolan. Jadi, tauduti ma. Antong di hata ni ulos na ganjang sian hami saluhutna horong ni hula-hulamuna, tangiang nami, hita nami, di bagasan himona, amang hela dohot boru. Adong pandohan ni na matua na mandok, asa tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma hamuna, tubuan boru, donganmuna ma tong sahat tu na saur matua. Asa elek Sitamba Tua ma parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do sidaon tua. Sai horas ma hita tong diparorot. Antong di bagasan partingkian on, asa Pasahat-sahat disi do pasahat ma tu bontean. Satongkin nari pasahaton nami ma ulos ganjang saur matua. Sai sahat ma hita tu panggabean, sahat ma hita nang tu parhorasan. Emma tutu, amang na olo nami di bagasan partingkian on. Naeng pasahathon ulos na ganjang saur matua nami tu boru nami dohot tu hela nami. Asa patarang ma hami amang marhite uning-uninganmi, padomu ma nang tu sulinmi. Rasa turun ma dia na huparsi. Mauliate ma Tuhan, nunga dilehon Ho tu ahu sirongkap ni tondingki, na boi manganju rohangki. Tung sonang ahu hasian, molo sai rap ahu dohot ho.